Le chêne et le roseau. Le chêne, un jour, dit au roseau. Vous avez bien sujet d'accuser la nature. Un roi te l'est pour vous. Être peu sans fardeau. Le moindre vent qui d'aventure fait rider la face de l'eau vous oblige à baisser la tête. Cependant que mon front au cocasse pareil, nous comptons d'arrêter les rayons du soleil. Brave l'effort de la tempête. Tout vous est aquilon. Tout me semble zéphyr. Encore, si vous naissiez à l'abri du feuillage dont je couvre le voisinage, vous n'auriez tant pas à souffrir. Je vous protégerai, je vous défendrai de l'orage. Je vous défendrai de l'orage. Mais vous naissez souvent sur les humides bords des royaumes du vent. La nature envers vous me semble bien injuste. Votre compassion, répondit Laubus, votre compassion part de bon naturel. Mais quittez ce souci. Les vents me sont moins qu'à vous redoutables. Je plie. Mais ne romps point. Ne romps pas. Vous avez jusqu'ici contrôlé en cause épouvantable résister sans courber le dos. Mais attendons la fin. Comme il disait ces mots, du fond de l'horizon, du bout de l'horizon, que le Nord eût porté jusque-là dans ses flancs.
L'arbre aussi est bon. Le rose plie. Redouble d'efforts. Voisine et dont les pieds touchaient à l'empire des vents, à l'empire des morts. Jean de La Fontaine. De la santé.